Ɛ di malɛ malɛ. Message dee message ma tɔt ɛlɔŋ ciɛ mal. Message mi wëë kä panan Cɔl, Cɔl. Cɔl in dari. Nɛ ni nyuur wi̱i̱ ma gua̱a̱th tëë thi̱n. Ciɛ maar mi cia i̱ käp ɔ. Panan dun ɔ yia i̱ käp bia dari nyɔk ŋä dɛp ni mëëdan kä run diaal tëë ci wä. Cɛ palä nɛn jɛ. Ɛn te di yɛ rɔɔdɛ nyɔk cop nyɔk. Thilɛ ram mi käp jɛ ko̱n te di yɛ rɔɔdɛ jak ko̱ bɛ la radio. Jɛn ɛ radio South Sudan. Col jama. Ca i̱ moc ɛ yio̱w nun nyama ko̱ ŋän thiŋ ram ci moc ɛ yio̱w. Ŋäc ram mi a moc yio̱w kuɔr mi duŋ di̱t ɛ ya ko̱r ɛ luäŋ. Ca i̱ moc yio̱w yɛ ka i̱ moc yio̱w nyam gɔaa. Kä kula boli, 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 puɔ̱nydu kɛ lutdɛ ker mi ben, puɔ̱nydu yath, yath. Ɛ jɛn kuäär di̱t ni yi moc yio̱w. Kiɛ jɛn kun. I don't know, nyama. So, nyama, yuɔ̱t dɛm nyama, di̱t ni wi̱cdä tɛkɛ tä. Ala pitɛ wal kɛnɛ pitɛ thaar da̱a̱kä kɛ. Nɛn ci ŋä nɛn kä media. Ruac ɛlɔ̱ŋ. Däär yɛ rɔ di loc ni kä diaal kä media. Nyama riɔ gɔk nyama dinä. Kɔn ŋi̱i̱c jɛ. Ji̱n ji̱ raan thäl pa. Kiɛ ji̱ raan kui̱ ŋa̱diɛn. Kɛ ŋän cɛ ŋi̱i̱c jɛ ŋän la ruac i̱ ŋɔw. Ɛn kä ŋän ŋäc thil ram mi kui̱ kui̱dä. Nyuur wi̱i̱ ma̱a̱c. Ku raan ɛmɔ wä rum nyamaar bɛ bɛy lɔ̱ŋ. Cuŋä dɛp nyamaar ɛŋu nyamaar. Kɔn kä kɔn da̱ŋ rɛw ɛ ji̱n kuäär kɛ kui̱du wi̱n mi. Ŋän kɛ ŋä gua̱a̱dä mɛ ŋän kuäär. Nyamaar te lɔcdä kɛ ruac Kuɔth. Te di wi̱cdä luɔ̱c ni ɛ gök dɛ̈ɛ̈ŋ mi ka̱n lony. Okay. Luɔ̱c ni ɛ kɔn a wurä. Kɔn ji̱ a i̱ ɣöö. Wala nɛn ji̱ mëëdan ɛ yuk kɔ. Mëë nɛn ji̱ kueth kɔ. Gɔaa mi kual. Nyama ji̱, nyama luek rɔɔdu kɔr. Luek rɔ kɔr nyama din. Kueth ɛ di̱t ëëdan ɛ yuk kueth ni kɔn ëëdan ɛ. Ji̱n ca pär wee. Mëë la kula ri̱i̱r a ɛ ŋɔmɛ, ɛ ŋɔmɛ, ɛ ŋɔmɛ. Ɛ ri̱i̱r mi ŋäc yɛ ri̱i̱r mi dho̱l dho̱l lɔ̱ŋ kä kɔn ji̱ bi tiɛm. Jɛn cɛ dhäk cɛ riet. Cɛ wi̱cdɛ yi̱ bä dhaat nyama dinä. Lakin ŋän ŋa̱cni yɛ puc ɔ ya i̱ moc yio̱w. An thil ram yɛ moc yio̱w. Ku kueerä ŋän kɛ kueerä. So, message mi ja̱a̱cä kä ciek Kiɛɛr na Col. La panan in di̱i̱t in la panan dan in di̱i̱t in la te di̱i̱t te gɔw. Ci di̱i̱t kɛ cikɛ wä riaw kam ni tɔ. Kuec kɛ gua̱a̱k kɛ ɣɔr mɔ kɔ nuɔ̱ɔ̱ri yar dan da̱a̱k in tääri. Nɛn ji̱ jäli kɛ wiee, jäli kɛ wiee kɔɔrä. Kä ka̱n cɔw lɛ mat bä, ka cɔw dulɛ lom bä. Ti ni America, ŋän ɛn ta̱a̱ ni kä London. Thin mi mat kɔn nyama. Ku ram a wiee kɛ wieedɛ. Bia kurun tɛɛr, yɛn ɛmɛ lo̱ŋ kɛ thäl pä, ŋän ko̱rä mɛ tɛɛr yɛ ŋän ruaadä. Kui̱dä kɛl kɛ caap. Okay. Nyama cu ja go̱r puɔ̱nydä. Ɛn kä ŋɔ la nɛnɛ ŋä la ruac ɛ ɣöö te yiëë Kuɔth rɛy lɔaacdä. Okay. So cä rɔ di jak ko̱o̱p bä la pastor. Ey. Ram nan in dɔ̱ŋ dee ku diël kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ gat i̱ duŋ tit nan in cɔal ɛ Nyan Ciɛw. Bä Nyan Ciɛw jɔak nan la ŋu bä rɔɔdɛ kɛ kɔaŋ, ɣɔ̱ŋdɛ ɣöö yi̱r. Bɛ cu yi̱r kɛ mi nan in ala nyin ti̱ni ti kɔn bɛ nyin kɛ cu kum bɛ cu ruac muth ciɛ da̱ŋ kuɔ̱ŋ. Bɛ cu ruac muth ciɛ da̱ŋ kuɔ̱ŋ män diaal bɛ wä kueth kä car nɛn ciɛ yi te cɔw bɛ bä kueth. Ɛ jɛn ram mi dee diël kɛ jɛ. Nyama yo ja go̱o̱r ni nyama. Ko i̱ bi lɛl i̱ nyɛ ruac, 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 i̱ nyɛ ruac. Bɛ ŋua̱a̱ŋ bi puɔ̱nydä ben ni kä köli ben bɛ joc ni rɛy köli yɛn cɔwdu. An thiee cɔw nyama. Thiŋ cɔw. Thiŋ raan nyama dinä. Col, panan. Nyama cu ja bi diet ku riɛw. Ɛ ji̱n ɛ wi̱i̱ kä kumɛ, ɛ ɣɔr yɛn kumɛ. Kɛ guɔ̱r di̱t i̱ a ka̱m ji̱ thäl pä. Kɛnɛ kun puɔy. Kɛ ŋa̱ni duɔth kua̱r kiɛn. Kua̱rkun kɛl kɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr kɛ guɔ̱r di lo̱ŋ a ka̱m ji̱ lɔ. Hey. Ji̱ na ji̱ lar mɛ. Ram mi te raar kɛnɛ ram mi te rɛy duëël. Gɔaa ni ram mi te raar kɛnɛ ram mi te rɛy duëël. Kir ŋa̱c. A kɔn te nɛn cɛ ram mi takɔ raar nɛy ti kɔn te rɛy la dualkɛ. Ku ŋa̱c kɛ jɛ takɔ raar kɛɛl kɛ ley dɔaar. Kɛ ji̱n mi ti raar kɛɛl kɛ ley. La dual i̱ ko̱o̱m i̱ wuk ka̱c raar walɛ bɛ i̱ cam. Kir ŋa̱c. Ta̱a̱ duurɛ wi̱ni mi kɛ jɛn bi moc kɛ dual kɔn i̱ te raar. So nyamaar, ruanydi kɔn a ŋänä liɛŋ rɔɔd ŋɔak ci cu lɛl kɛ lɛl mi di̱i̱t la lɛl a bä ŋa̱c a kɛɛl. Bi cu lɛl kɛ politic i̱ cäŋ jɛ kɔ ŋän kuɛ politic. Mi tɛm mi la latdä ni yɛn ɛ wä bä ni bɛ cop. Nyamaar ku ji̱ a yo̱o̱ ni ku kɛ päl nyamaar den. Kɛ rom bi rom kɛ kɔn media bɛ jiäw. Kir ŋa̱c. Ɛn kä ŋäŋä ram mi kua ɣɔr na cap nyama kɛn ɣöö wuni kɛn thuɔ̱k kɛn. Thuɔ̱k kɛ kɛ cɔwdu ni Thalpa. Kir ŋa̱c cu lam. Thalpa. Kui̱ nani ɣɔri. Ala wun ti kulɛ te gɔw. A kɛn kuɛ thuk nyama. Kuɛ jiök ku tha̱a̱ŋkiɛn duɔth. Ku ruac kɛ jɛ ma bɛ ruac bi liŋ. Ku la ruac jɛ ni ciaŋ, la ruac jɛ, la ruac jɛ, ruac jɛ ɣɔri jɛ. An ca bi wä lɔŋ nyama dina. So ku la ni cɔwdu ala luɔmdu na Thalpa. Ku ti kui̱dɛ ni an ji̱ kɔ mi yi wi̱i̱ ruac ji̱ nan. Alo ayo ayo mi ya la ji̱ la yɛr ma. Ya ma ya yɛr ya ilo ba kɛn dian. Ayo ayo ayo. Alo ayo ri ayo nɔk yɛ. Jɛn ŋän yinɛn di dem nan. Ci rɔɔdɛ luɔm rɛ buɔl ma bär cɛ jɛmɛl bumä cɛ jɛbɛl. Ey ma ya njɔl ma jɔɔn garbɛl pɛlɛ cɛ rɛl. My love to tell ma nɛn a kɛl. Cɛ kɔ cɛ kɛl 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 kɛl. So ruac mi bɛ wä kä ji̱ yin biɛ jiɛ wal ji̱n cuɔl. Ŋän cɛ buɔl lɔŋ nyama. Gak panani. Mi cɛ dit la bɛ bɛy nyama rɔ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ban gaa bɛ la tɛth ti nɛ gakdan bi män ɣöö ɛ ca bɛ kuël kɛ kui̱ kua̱ri. Panani mi la rom kɛ ŋɔ̱a̱n mi mumkin mi dee rom mi tɛkɛ wut mi luɔmnɛ. Kä wut banɛ wul jiɛ wini. Ŋän cɛ dit tɛtɛdi. Ci lɔcdä te rɛy luaak Kuɔth. Ca rɔɔdä lɔ̱ŋ rɛy luɔmni. Kä ca bi kuɛn. So nyamaar cuŋä dɛp. Kɛ ŋa̱c. Raan ko̱r mi mɔ raan ko̱r mi ŋa̱c kɛ ca wee ko̱r ko̱r te rian naŋ kui̱dun kui̱ mi nɛnɛ. Ɛ la wee yɛ liŋ na jɛy kɛ kɛ tɛ yar wä na wä nyieny ni ɛn kui̱ kiɛr tin thɔŋ. Bi na. Oh my God. Bi na wä nyieny. Te nyier nhɔk ciöt te nyier nhɔk ruacni kiɛ lo̱ŋ. La jɔk ni raan a biakɛ te guam duer pan bi na wä nyieny thin guam thil police mi cual kɛ na. Jɛn guam dee na riɛn dee na ciokiɛn dany ɛlɔŋ. Nä kɛ dany ba dany ni derɛ gɔaa ɛlɔŋ. So an kä ŋa cä buɔ lɔŋ ni sɛy däm wee kä panan cuɔl. Nyamar ku kä päl. Ku kä päl kɔn ji̱ a ɣöö. Okay. Ruacdu ëëdan la liɛŋ yɛ kä liɛŋ yɛn ta̱a̱dɛ la ɛn ta̱a̱ bä wä nyɔk göör ɛn ta̱a̱dɛ kɛ wä ta̱a̱ i̱ ciötdi nyɔ nöŋ nhial. Nyamar päl ŋa a jal a jal a. Kɔn kä kɔ jal kɔ kɔn kä kɔ ŋi̱i̱c jɛ. Jɛ lar yi̱ gɔaa col. Ɛn kɔn nɛy tin bi kulɛ tek ɛn a ŋi̱i̱c jɛ. Nɛy tin mi̱th kɛ ciöt a i̱ ɣöö kɛn yɛn ku yɛn lɛ mi̱th kɛ ciöt a. Kɛ ŋa̱c kɛ bi dun a i̱ ɣöö ci na dee tek. Te di kun a yio̱w la kua moc thɔrɔ ko ba a i̱ ɣöö jɛ lök kɛ ɣöö nyɔ. So kɔn kui̱da mɛ wakɔ gɔaa. Kär ŋa̱c. So this is an anti nɛ mɛ message mɛ wee kä panan col. Kär ŋa̱c. Ko tɛkɛ ti lätdɛ lɔŋ te cakɛ liŋ mi wee ruac ala ruac ni yɛn kɛ ta̱ŋ.